English for All. ¿Cómo? English for All. Inglés para todos. De Humberto Armas. Bien, amigos. En el video anterior, número 3, mencionaba yo the alphabet, el alfabeto, en inglés. Y quedamos por la letra K, en español, que su sonido en inglés es K. Vamos con la letra L, que es L. La L suena L. ¿Cómo? L. Luego la letra M. La letra M en este idioma suena M. ¿Cómo? M. Repite. M. Vamos a la letra siguiente. N. La N, su sonido en inglés es N. Luego estamos con la letra O, pero su sonido en este idioma es O. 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 Repite. O. Seguimos con la letra P. Su sonido va a ser P. ¿Cómo? P. P. Bueno, no dije eso, ¿eh? Bueno, seguimos con la letra Q, que usamos en Quetzal, ¿eh? Decimos Q. Como cuando decimos nosotros Q, ¿verdad? Vamos a sonar. ¿Cómo suena la Q? Suena Q en inglés. Repite, Q. Vamos ahora a la letra R. ¿Sí? R. Su sonido es R. R. Sí, R. Repite, R. Luego tenemos la letra S. En este idioma, el sonido de la letra S es S. S. Luego la T, T. T. Luego el sonido de la U, U. El de la V, V. El de la W, W. La X suena sencillo, X. Y la Z, sencillo, sí. La X, X. La Z, sí. Bien.